Helo a croeso I Caru-iwci gyda ni Gwir y Stac a'n ffrindiau. Cofiwch, ni yma I dysgu Cymraeg wrth ganu. A heddi, rwy'n chwarae'r offeryn hyn. Mae'n edrych fel ukulele, ond hefyd mae'n edrych fel banjo. Banjo-leili yw e. Reit, ydych chi'n barod am y gan. Mae'r gan yn dechrau cytgan fel hyn. Canu 1, 2, 3, dyma ni'n dod. Canu 1, 2, 3, dyma ni'n dod. Canu 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, dyma ni'n dod. So beth yw 1, 2, 3, dyma ni'n dod yn Saesneg? 1, 2, 3, here we come. So na'r cytgan y gan, a dwi am chwarae fe eto I chi ymarfer gyda'ch rhieni, a wedyn, efallai, byddech chi'n hoffi wneud fideo bach a danfon mewn i'r ysgol. Chi'n barod? Canu 1, 2, 3, dyma ni'n dod. Canu 1, 2, 3, dyma ni'n dod. Canu 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, dyma ni'n dod. Reit, gobeithio bod chi wedi mynd I ymarfer hwnna gyda'ch rhieni, a wedyn gwneud fideo bach I danfon mewn i'r ysgol. A pwy a hwyr, efallai un dydd fe ddaeth Gwir y Stac mewn I chwarae mewn cyngerdd I chi, a byddwch chi'n gwybod y can I gyd. Hwyl fawr am y tro.